Apa doa yang paling didengar, dikabulkan Allah? Pertama, jaufil lail, doa di tengah malam, tahajud. Wa minal laili, dari sebagian malam, fatahajjad. Kalimat ini berat. Ta, ha, jim, dal. Huruf-hurufnya berat. Tahajjad, lawan kantukmu, lawan tidurmu. Bangunlah di tengah malam. Nafilatallak, sebagai amal tambahan. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Pokok, amalan inti. Tapi ada tambahan. Nafilatallak. Bila engkau lakukan ini, asa ayyab'asaka. Mudah-mudahan Allah menempatkan engkau, membangkitkan engkau, meletakkan engkau tinggi. Maqamam mahmuda, tempat yang terpuji. Bila orang itu diletak di tempat yang terpuji, tentulah dia terselamat daripada Al-Masih Ad-Dajjal. Ini salah satu juga cara usaha untuk mendekatkan diri kepada Allah dan terselamat daripada Al-Masih Ad-Dajjal. Mengapa Allah menciptakan Al-Masih Ad-Dajjal? Mengapa Allah menciptakan syaitan? Mengapa Allah menciptakan Ya'jud wa Ma'jud? Mengapa Allah menciptakan iblis? Pertanyaan-pertanyaan daripada pelajar-pelajar kita sekarang, yang dulu orang segan untuk bertanya kepada ulama kerana haibah, kerana wibawa. Mereka menundukkan mata, hanya dengar sami'na wa ata'na. Tapi sekarang kita tidak lagi bicara searah saja. Ada dialog, ada pertanyaan daripada jamaah. Bahkan murid-murid tak segan bertanya kepada ustaz, mengapa Allah ciptakan khinzir? Mengapa Allah ciptakan syaitan? Mengapa Allah ciptakan ini? Nabi SAW tidak pernah marah bila dia ditanya. Tapi dia bertanya balik. Suatu ketika datang seorang, izinkan aku berzina. Kata-katanya kasar, tak layak diucapkan di depan baginda Rasulullah SAW. Sahabat mencabut pedangnya. Halal darah ini orang kerana menghina Nabi. Hampir saja dia bunuh. Tapi Nabi katakan, tenang, diam. Tapi Nabi tidak jawab. Nabi balik bertanya, apa yang engkau katakan? Izinkan aku berzina. Bagaimana bila orang berzina dengan ibumu, berzina dengan adikmu, berzina dengan kakakmu, berzina dengan anak perempuanmu? Saat itu juga wajahnya memerah. Biarkanlah dia menjawab pertanyaannya sendiri. Begitu juga pada masa lain. Manakala Nabi ditanya oleh sahabat, apakah kita boleh melihat Allah Ta'ala? Kerana dalam Al-Quran dikatakan, wujuhun yawma idzin nadhirah. Saat itu wajah berkilau cahaya. Ila rabbiha nadhirah. Manakala memandang Allah SWT. Bolehkah kita memandang Allah? Nabi tidak menjawab. Padahal bila Nabi hendak menjawab, cukup Nabi katakan, boleh. Atau Nabi katakan, tak boleh. Tapi Nabi ingin orang menemukan jawaban dengan akal dia sendiri. Nabi bertanya, Ataraunal qamara, apakah engkau melihat bulan di tengah malam purnama, manakala itu tidak ada awan yang menutupinya? Maka orang menjawab, naam, ya, mata kami memandang bulan terang benderang. Maka begitu jugalah engkau memandang Allah. Tapi Allah bukan bulan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Sebagaimana engkau memandang bulan tiada awan terang benderang, begitulah engkau akan memandang Allah. Tapi pandangan itu mala a'yunun ra'at, belum pernah dipandang mata. Wala udhunun sami'at, belum pernah didengar telinga. Wala khatara ala qalbi bashar, belum pernah terlintas di hati manusia. Begitu juga ketika Aisyah radhiyallahu anha, dikatakan Nabi, aghirti ya Aisyah, apakah engkau cemburu wahai Aisyah? Lalu Aisyah menjawab, ja'aki syaitanik, kata Nabi, syaitanmu sudah menggoda engkau wahai Aisyah. Lalu Aisyah bertanya, awa ma'ya syaitan, apakah bersamaku ada syaitan? Nabi menjawab, na'am. Ma'akuli insan, apakah bersama setiap manusia ada syaitan? Nabi menjawab, na'am. Wa ma'aka syaitan, bila bersamaku ada syaitan, bersama semua ada manusia ada syaitan. Bila demikian bersama engkau juga ada syaitan wahai Rasulullah. Nabi mengatakan, innallaha a'anani, bersamaku ada syaitan, tapi Allah menolong aku fa aslama, maka syaitan yang menggoda itu masuk Islam. Lalu kemudian makna daripada pelajaran bahawa Nabi tidak hanya setakat memberi tazkirah, orang hanya dengar saja, jangan tanya. Tapi Nabi juga memberikan peluang kepada umat manusia untuk bertanya. Maka banyak sekali ayat-ayat Al-Quran. Yas'alunaka 'anil anfal, mereka bertanya kepadamu tentang harta rampasan perang. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, mereka bertanya kepadamu tentang khamar dan judi.
Yas'alunaka madza yunfiqun. Mereka bertanya kepadamu tentang apa yang mesti mereka sedekahkan. Yas'alunaka 'anil ahillah. Mereka bertanya kepadamu tentang anak bulan, bila nak puasa dan hari raya. Yas'alunaka 'anil mahayid. Mereka bertanya kepadamu tentang perempuan yang haid. Maaf. Yas'alunaka. Mereka bertanya kepadamu. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni. Bila mereka bertanya kepadamu tentang aku, fa inni qarib. Katakan aku dekat. Begitu juga bila kita ditanya, maka kita boleh menjawab atau kita tidak jawab, tapi kita tanya balik supaya dia berfikir. Ustaz, mengapa Allah ciptakan Dajjal? Mengapa Allah ciptakan syaitan? Mengapa Allah ciptakan iblis? Saya buat pertanyaan kepada siswa, pelajar-pelajar, penuntut ilmu. Siapakah Raja Saudi Arabia? A. Sulaiman. B. Salman. C. Ahmad. D. Muhammad. Maka pelajar akan menjawab satu di antara empat. Dia kena pilih. Maka dia akan pilih Salman bin Abdul Aziz. Mengapa saya buat Sulaiman? Mengapa saya buat Ahmad? Mengapa saya buat Muhammad? Sebab saya nak uji pelajar saya. Boleh tak ia membezakan mana yang raja sebenar, mana yang bukan, mana yang memimpin Saudi Arabia, mana yang bukan. Maka makna daripada Allah ciptakan Dajjal supaya manusia lulus daripada ujian, membezakan mana yang hak, mana yang batil. Maka datang syaitan, la'atiyannakum min baini aidihim, aku akan datang dari hadapan, wa min khalfihim, dari belakang, wa an aymanihim, dari kanan, wa an syama'ilihim, dari kiri, fala tajidu aktsarahum syakirin. Dia datang, dia goda manusia, tapi manusia juga diberikan kekuatan. Wa nafsi wa ma sawwaha, demi jiwa dan penciptaannya. Fa alhamaha fujuraha, Allah berikan jalan fujur, jalan tak baik, jalan batil. Wa taqwaha, Allah berikan jalan takwa. Manakala kita mendapat maklumat bahwa malam ini akan ada tazkirah di masjid yang kita muliakan, kita banggakan, maka dalam hati kita berfikir, datang atau tidak datang, dengar atau tidak dengar, hadir atau tidak hadir. Tapi seorang hamba melawan hawa nafsunya, melawan keinginannya. Kata syaitan, duduklah engkau, tenanglah engkau. Tapi malaikat berbisik, datanglah engkau. Bila engkau hadir di majlis ilmu, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, sekelompok hamba berkumpul di rumah Allah, yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah, wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. Duduk berkumpul di rumah Allah, membaca ayat-ayat Allah, mengkaji isinya. 3 yang dilakukan manusia, 4 balasan Allah Subhanahu wa taala. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Haffat bihim